HSLC mate ke pasatlang ki unduna tumapan prilu arong aratatum karchupon. Nijang Karbi Anglong kaparlo Kupili constituency arlo prilu arong along HSLC mate ke pasatlang ki unduna tumapan karchupon. Non hejong Assam board pen HSLC mate ke pasatlang along ki unduna tumapan karcho may pedopon. Lapen may charipon sarsing ingleng ahin pensi may chapahem pupon. Lapen may along aluhiyaman pen kachetong dun, Monsing be rong asar, Monsing rong par social worker, sarsing ing ti lapen ongdung aluhiyatum chetong dun pen mayor di chipidun rinti. Lapen pining labangso HSLC mate ke pasat lang along chepa unduna phai bank kep lapen, bank trok first division, Larlin ing tipi Lolita Kramsapi Manglin dera pi Ruplin ing tipi Sermalin ing tipi Sarklim dera. Second division bankethom, Binong Teron Malong Bay Birti rong parpi, third inut chepa undun. Bangsokar chupon prilu arong pen patir pi ponsi, bangkep aphan Vaisong High School along aprang kengkam kimi kapachejor dunji aphan, rongarat pen mesen pen archupon. Alang litum akaya long lokachar like mesen pen ke paprang dun thekji aphan, mesen alam the me along chethan chimumpon. Kheroni pen kamsing dera Karbi Anglong News Channel. To pinili tum da prilu arong along jasemet pining 2023 ningkan HSLC result. Nilitumarong pen bangkep metric pass dundu si bangkep bang pen bang trok ke first division pen bang thom ke second division pen third division inut parupet pen bangkep sialang litumaphan lan susi nilitumrong isi pen cheng wai si pinikar chuamai padupon darong isi pen selang litumaphan masap sap usatum ning kang sam ning chekarong asin sap lang litumaphan chepajir dunlo la pen nilitum alang litum munon phidakai alang litum future lan susi kachar lehin ka paprang pon thekji phan arnaman ni tu mahir jumi hangpi duniklo Dipu Rongkhelan FW Subcenter along Department of Health and Family Welfare Penchepatir Pipon Pen National Immunization Ajay me kedengpon Niphai inkorener kep aroche cloning kansuruhini rankora arni Rongkhelan FW Subcenter along National Polio Immunization Ajay me kedengpon cheng Labangso jay me kalong borsing rong pilapen NMM mem alangli tumpen chepaduk ponsi osomar 0 to 5 years an ausomar thi kero anaphan 2 drop polio immunization kipi kapachetang ejephan pinipen kecheng sia saideng pon lopusi borsing rong pi pen pherang ketma thengno lam pachethang pon lapen mania hem ausomar ni thom angbong drop to polio immunization endun long lelang pulote ahem seta dampen polio immunization pi pachetang eji puta rong pi sang ho pen than pachini Atheke Karbi Anglong angkang doan 100% polio immunization ki pilap Japan asai deng pon lo pusi than pon. News report Karbi Anglong News Channel. Amar ei Rongkhelan sub center amar national logot khap milai national amar immunization program launching aji 3 diniar ei program aji ami arambho korisu এইটোৰ প্ৰগ্ৰামত আমি 0 to 5 ইয়াৰ্ছৰ যিমান ল'ৰা ছোৱালী আছে সবকে মানে 2 পালি পলিও খোৱাৰ ব্যৱস্থা লৈছোঁ আৰু আমি কাৰ্বি আংলঙে যাতে 100% আমি পলিও সবকে খুৱাব পাৰোঁ সেয়েহে আজি আমি ইয়াত ৰাইজক মাতি মিলি অৱগতও কৰাইছোঁ আৰু ঠিক সেইমতে আমি এই প্ৰগ্ৰামটো সাকসেছ কৰাবৰ কাৰণে আমি আজি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ হয় 3 দিনৰ পাছতো যদি ৰৈ গৈছে সেইবিলাকৰ আকৌ আমি ঘৰে ঘৰে গৈ এই পলিও দুটোপাল খুৱাই থৈহে আমি এৰিম Tomon ke the parpiga jog dholajan LP school asar nung thengpi baprai Lakhain ko raphaw nilip constituency ke parlo choki hola havar along aruni phai inkora troxy arni tomon ke the ke japena jog dholajan LP school mate lo charli ahem asar nung thengpi ke the ke krepa jog baprai si asar nung avi pinlo Bangso tomon thepi ke japahut school class suti telang lapen la so thengpi ke the ke krapahut lo charli osomaratum arlo sidolo thengpi ke the ke krep ahir kang tang raka jog enjor teron pi aramson rong phar lapen chingtho rong phar bang ke thom osomaratum aphan aphualong ita chet ke klopena jog arenga hu ke sonang dolo lapen bench dek sei hui se tame kaheno don dolo lasi lo than bang merin phang chopi lapen SMC tumpen KACCM Dr Tuliram Ronghang EM in Church Education Richard Tokbi lapen nilip MAC Povitra Rongpia tumaphan tong sekot mate prabjin pen kera ponje phansi tuning ripon athe labangso school ahem asar nung atheng pian ta tibit cholapsi thulaplo
lapen non thengpi ke bab thuraya jok lo ke than japhan adim avedetlo lasi labang so repairing reti ke lo ke than japhan kisung the tan se dolo lasi prabjin pen repair dapsi lo ke than thulong dap japhan chuning ripon nile pen eslo e Karbi Anglong news channel Arlo ako hubukan he. Arlo kan medyo kan hubukan lang ya.